nhtoi rai u ga, ngu na yawng hpe shawng shakram ai hku re ngu. Ya dai bat hta kalang mi bai asak hkrung ai mungga hpe mung garan kachyan lu na re majaw, Karai Kasang a chyeju hpe mung ja ja shakawn ai hku re ngu. Ya dai bat hta ga baw jaw da ai, anhte kalang mi bai jawm myit yu na matu rai ga ai, yawng galoi mung na ga ai ga baw re, kamsham ai wa, kamsham ai wa. Mahte laika daw ba 28, daw kaji 8 kaw na 10 mayat anhte kahti galai hti kaw mung lawm sai re. Rai ngai kalang bai hti dan na ga ai. Ya dai lam hpe n hti shi yang, ya anhte dum na lam, ya anhte hkrung rawt ai nhtoi dai mabyin n byin shi ai aten du hkra, Madu Yesu Hkristu a ga hpe na ga ai ni nga, Madu Yesu Hkristu hpe chye masha ni nga, rai timung, Madu Yesu Hkristu hpe kamsham ai masha ni n nga shi ai, ngu na anhte mai tsun ai. Hpa majaw i, anhte yawng chye, Madu Yesu na sape ni yawng hprawng mat wa sai, i, kam n kam gaw hkum tsun. Ndai kaw na, ya na tsun ai hkrung rawt ai jahpawt manam nhtoi jau jau hta da, ndai hkrung rawt ai lam hpe shawng nnan chye ai, lup de sa wa ai numsha yan pyi naw, Madu Yesu hpe kam nna hkrung rawt ai ngu hpe kam nna lup de sa n rai nga, Chyum laika kaw tsun nga, ngam nga ai moi mang hpe hkyen lajang na matu sa wa ai re. Rai timung, anhte yawng chye ai hte maren, ndai numsha yan mang n nawng ai, lup hpe mu ai, lamu kasa de hkrum nna, Madu Yesu Hkristu hkrung rawt sai, ngu ga hpe na ai shaloi, ndai numsha yan gaw, dai hpe hkap la nna, kamsham ai yen tai wa ai. Ndai kamsham ai numsha yan hpa galaw ai, ngu hpe ya ndai daw kaba 28 daw kaji 8 kaw na 10 Mahte laika kaw mu lu ai lam rai nga, ngai hti dan na ga. Shaloi shan gaw da hkrit kahpra ai hte kabu gara ai myit kaba hte dai lup de na alawan wa nhtawm da, shi a sape ni hpe shana ya na gat wa ma ai. Shaloi yu mu, Yesu shan hpe tau la nna, ngwipyaw nga myit ga, ngu mu ai. Shan gaw shi a lagaw hpe sa ginshum let, shi hpe nawku ma ai. Bai Yesu gaw, hkum hkrit myit, Galile mung de wa jahkrum mu ga, nye a hpunau ni hpe sa tsun dan mu, dai yang e, ngai nanhte hkrum na mara ai, ngu mu ai. Numsha yan n kamsham shi ai aten hta, lup de sa ai lam gaw, shan yan galaw mayu ai lam hpe galaw na matu rai nga. Rai timung, Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ngut ai hpang, bai wa ai hkrun lam gaw, Madu shangun dat ai bungli hpe galaw na matu re. Hpa hpe shangun dat ai, ngu hpe Chyum laika kaw lawm nga. Ya dai lam de n sa shi yang, dai ni anhte kamsham ai ni ngu gaw hpa rai ta? Hpa rai ta? Madu Yesu Hkristu a aten hta, anhte hka kap ai masha, tinang kap ai hka n lu wa yang, htawng kaw rim rawng da, htawng chyinghka kaw ka shakap da, dai wa hka gade kap ai majaw, htawng gade ning hkrat ai, mai sau kap. Shi hkrat ang ai, htawng aten hpring ai, aten shani du yang, htawng madu wa bai sa nna, shi a chyinghka lang kaw myen a mai sau bang gang je kau, mai sau langai bai shakap ya. Ndai mai sau pa gaw hpa rai i, nga anhte galoi mung na ga ga rai i, Greek laika hku na tetelestai nga i. Nye na ngai pru ai ga jaw she jaw na, rai timung lachyum gaw hpa rai i nga, hka yawng wa ngut sai. Htawng madu wa chyinghka hpaw ya, htawng kata na wa chyinghka lam kaw na pru na, lawt ai masha tai ai da. Madu Yesu Hkristu wudang ntsa hta, Yawhan laika daw kaba 9, 19 daw kaji 30 kaw tsun ai i. Hpa tsun ai nga, ngut masali ai, i, Myen ga hku, English hku, it is finished, Myen hku amu pyi bi, ngu Greek hka hku gaw mayat tsun ai. Tetelestai. Yubak hka yawng wa ngut sai. Madu Yesu shi hkum shi shakap la hka n rai nga, nang ngai anhte yawng a matu hka wa ngut sai, chyinghka sha sa shakap ai, mai sau pa shakap ya. Ndai ga teng n teng ngu ai hpe, ya dai ni hkrung rawt ai nhtoi gaw, sakse madun ai lam rai nga, sakse madun ai lam re. Hkrung rawt ai nhtoi she n nga ai rai yang, Madu Yesu anhte langai hpra hka hpe wa kau ya sai. Dai ga sha n-ga, Madu Yesu tsun ai sharin shaga ai lam ni mahkra gaw teng ai, ngu na anhte n lu tsun ai. Hpa majaw, sakse n nga. Ya dai ni hkrung rawt ai nhtoi ngu gaw, Madu Yesu, nang ngai anhte langai hpra hka hpe wa ngut sai. Shi tsun ai ga ni mahkra gaw teng ai, ngu ai sakse gaw ya, dai ni rai nga ai, dai ni rai nga ai. Ndai sakse hpe mungkan ga ntsa lu madun ai mung madu sha nga ai. Htawm e hpang e mung dai zawn de sakse pru wa na lam n nga ai. Ya dai ni anhte hkrung rawt ai nhtoi de du sa ni rai ga ai. Ndai gaw anhte a matu sakse re, hpa sakse re, nang ngai nye a matu yawng Madu wa kau ya sai. Na sha na ga n re, na ga masha law law nga. Anhte gaw dai hpe hkap la hkan sa ai kamsham ai ni rai ga ai. Masha ni n dang kam ai hpe anhte kam ai. Dai majaw anhte hpe kamsham ai ni re, ngu na masha ni tsun ai. Anhte kum anhte masat la ai ni rai ga ai. Kamsham ai masha. Dai sha i, kamsham ai ni hpa akyu chyeju lu ai rai. Chyum laika gaw yu ai shaloi, Madu anhte a matu wa kau ai a marang e, dai hpe hkap la kamsham ai ni gaw hkrung nga lu na re, nga Roma laika daw kaba 6 daw kaji 9 gaw dai hku tsun ai. Hkristu hte rau si hkam ga yang gaw, da, anhte shi hte rau mung hkrung nga lu na ga ai, ngu na anhte kamsham nga ga ai. Chyum laika gaw anhte chye nga ga ai ngu na n tsun ai. Chye hte n lawt ai. Kamsham ai a marang e anhte gaw lawt lu ai lam re. Dai ni Madu Yesu Hkristu wudang ntsa hta hka wa kau ya sai ngu ai lam hpe na ga ai masha anhte sha n re, masha law law nga. Rai timung, anhte gaw na ga sha n re, dai hpe hkap la kamsham ai ni anhte rai nga ai re majaw, anhte gaw masha hte n bung ai, lawt lu ai chyeju hpe lu la ai. Masha e shalawt ai n re, Madu e anhte hpe shalawt ya ai chyeju re. San na ga san nga ai, sharai, masha shalawt ya ai hte Madu shalawt ya ai hpa shai a ta? Hpa shai a ta? Chyum laika gaw ga shadawn law law nga. Kasa Pawlu a asak hkrung lam, anhte yawng chye. Htawng kata kaw sharawng da ai she re. Masha hku na gaw shi hpe sharawng da ai. Rai timung, shi gaw lawt lu ai masha tai da. Karai Kasang hpe mahkawn hte shakawn ai da. Gara kaw na lawt ai, myit kaw na lawt ai. Masha e shalawt ya ai n re. Madu e shalawt ya ai chyeju hpe lu la ai, ngu dai hpe tsun ai re. Dai majaw, dai ni anhte lawt ai, n lawt ai, ngu gaw, masha e masat ya ai bungli n re, Madu anhte hpe hpa tsun ai rai. Kamsham ai ni rai yang da, shi hte rau lawt lu ai chyeju hpe lu la ai. Shi hte rau lawt lu ai chyeju hpe lu la ai. Dai majaw, dai ni, anhte nawku hpung masha ni anhte lawt lu ai ni rai ga ai, lawt lu ai ni kaw asak hkrung ra. Anhte Myen ga malai nga i, ting kawng lin chyanuk masu ba nga i, jaw ai zawn zawn gaw rai nga, jaw ai zawn zawn gaw re. Rai timung, jaw i nga n jaw ai. Hpa majaw, masha wa kaja yang she tinang kaja na, masha wa n kaja yang tinang n kaja na ngu yang gaw, tinang kaja ai lam gaw masha wa kaw madung ai rai yang, na kaja ai lam gaw lawt lu ai masha kaja ai lam n re. Tinang kaja ai n kaja ai ngu gaw, nang kaja ai n kaja hte n seng ai. Nang kaja ai, n kaja ai rai timung, ngai gaw galoi mung kaja taw nga na. Dai gaw lawt lu ai masha a myit masin rai nga. Dai ni anhte lawt lu ai masha ni re, lawt lu ai masha ni re. Anhte a lawt lu ai lam, anhte a mai kaja ai lam, masha wa hte n seng ai. Anhte nan Madu shalawt ai majaw, lawt lu ai lai kyang, anhte kaw nga ai da, kamsham ai ni gaw. Dai sha i, Chyum laika gaw matut hti yu yang, anhte kamsham ai ni gaw da, ningnan hpan hkrum ai ni mung rai nga ai da. 2 Korinhtu daw kaba 5:17 kaw tsun ai i, anhte yawng chye, Hkristu hta rai yang gaw da, ningnan hpan da ai wa re. Hkristu hta rai yang gaw, ngu tsun ai. Tinang a n-gun atsam hta rai yang, ngu na n tsun ai. Tinang a ja gumhpraw hta, tinang a arawng sadang hta, ngu na n tsun ai. Asan ja re, Hkristu hta rai yang gaw, nang ningnan hpan da hkrum ai wa re. Dai gaw anhte chye na na matu ahkyak ai ya, anhte ningnan hpan da hkrum ai nga re majaw, anhte a dingsa n kaja na rai nga, asan ja re. Rai timung, Madu Yesu Hkristu hpe anhte kamsham ai a marang e, Madu gaw anhte hpe ningnan hpan dat ai, moi n kaja ai, moi hpa mi rai rai ya gaw hpa byin ai, ningnan rai sai, ningnan rai sai. Dai majaw Chyum laika gaw hpa tsun ai? Madu Yesu Hkristu hta rai yang da, anhte gaw awng dang ai ni re, dinghpring ai ni re, san seng chyoi pra ai chyeju hpe lu la sai ni rai ga ai. Kamsham ai ni lu la ai chyeju mauhpa re, i mauhpa re. Dai hku tsun na e, tinang yang shara, galoi mung awng dang, galoi mung dinghpring, galoi mung san seng taw sai i, dai hpe tsun ai n re, dai hku tsun ai n re. Kamsham ai masha rai yang, Madu gaw anhte hpe awng dang ai, dinghpring ai, san seng chyoi pra da sai re majaw, awng dang ai zawn, dinghpring ai masha zawn, san seng chyoi pra ai masha zawn, anhte matut na asak hkrung ra ai. Dai hpe anhte asan ja chye na dan a hkyak. Tingai anhte kamsham sai ni gaw, hkrat sum ai ahkying ten, yak hkak ai aten, shut ai aten n nga sai i, nga na re. Rai timung, ahkyang n re. Anhte gaw Madu hta kalang mi awng dang da sai re majaw, anhte shakut shaja hkawm sa nga dinglen, anhte hkrat sum ai rai yang, dai Madu Yesu Hkristu a malai chyoi pra ai Wenyi gaw anhte hpe sharawt ya na re. Anhte lam dam ai rai yang mung, lam dam ai ahkying ten mung nga na re, n tsang ra. Chyoi pra ai Wenyi gaw anhte hpe shading la na re. Shut ai aten n nga na i, she nga law, ahkyang n re. Kamsham ai re majaw, chyoi pra ai Wenyi gaw anhte hpe shajaw ya na re, shajaw ya na re. Karai Kasang e, Madu Yesu Hkristu a marang e, ningnan hpan hkrum ai masha ni re. Kamsham ai ni, lawt lu ai chyeju lu ai, lawt lu ai kaw asak hkrung ra. Kamsham ai ni ningnan hpan hkrum ai re, ningnan hpan da hkrum ai zawn anhte asak hkrung ra. Dai sha i, Chyum laika gaw matut hti yu sai. Kamsham ai ni a asak hkrung lam hta, myit mada lam ngu gaw galoi mung n mat ai. Dai myit mada lam ngu gaw grin nga ai lam re da. Hpa majaw grin nga ai nga, myit mada lam hpe jaw lu ai Madu nan asak hkrung ai majaw re. Ya anhte hkrung rawt ai nhtoi, bat manga ya shani, anhte yawng chye, sape ni, Madu Yesu Hkristu hpang hkran ai ni, myit mada lam shamat ai nhtoi rai nga. Kru ya, hpa nsen nna, chyip mak, ngai hkan e shut sai kun, dai Madu gaw. Madu a mauhpa kumla ni wa ngai shadu ai daram mung n rai nga le taw. Anhte a makam hpe chyam dinglik ai, kru ya nhtoi re. Rai timung, Chyum laika tsun ai, anhte kamsham ai ni rai yang gaw, da, anhte langai hpra a matu, laban nhtoi ngu ai hkrung rawt ai nhtoi nga ai. Dai majaw hkrung rawt ai nhtoi ngu gaw, masha shagu a matu n re, kamsham ai ni a matu rai nga. Nkau mi, bat manga ya shani, shadu ai hku n byin wa ai majaw, htaw, hprawng mat ai ni nga sai. Ngrau mi 6 ya shani, gade jahtau, gade myit mada ting zim zam, myit daw mat ai ni nga sai. Rai timung, kamsham ai ni, naw nga kamsham ai ni a matu, Madu hkrung rawt ai hpe n mu la ai. Laban shani ngu ai hkrung rawt ai nhtoi lu la. Dai majaw dai ni anhte kamsham ai, anhte langai hpra asak hkrung lam hta, i kalang kalang, anhte masha kaw na, gara hku mung n mai byin sai, gara hku mung bai lu na n rai sai, ngu ai myit htum ai, Friday, bat 5 ya shani zawn e aten mung nga na re. Tinang gade ra kadawn na gade shaga ting, bai htan ai nsen n na, gade karum hpyi ting, karum na masha n nga, zim zam, tinang prat hta nsin chyip re ai zawn re, 6 ya shani mung nga na re, ahkyang n re. Kamsham ai rai yang, anhte a matu laban shani hkrung rawt ai, awng dang ai nhtoi ngu ai nga ai. Dai gaw, dai ni anhte kamsham ai ni lu la ai chyeju rai nga, chyeju re. Tinang mayat tsun ai hte maren, numsha yan n kamsham shi ai shaloi lup de sa ai hkying, shanhte galaw mayu ai hpe galaw na matu sa ai. Bai wa ai hkying ten hta kamsham sai re majaw, tinang galaw mayu ai hta Madu galaw shangun ai hpe galaw na matu bai wa ai re. Dai ni, anhte kamsham sai ni rai ga ai. Anhte kamsham sai ni rai ga ai. Anhte hpa galaw ra n ta? Ga shadawn law law nga ai kaw na langai hpe ya tsun dan yu. Dai ga langai gaw dai ni, hkying 26 ning hkrung rawt ai nhtoi hta nawku hpung masha ni hpe jaw mayu ai nye a mungga re. Ga shadawn law law kaw na ya dai hkrung rawt ai nhtoi manap hta lawm nga ai numsha yan, Madu Yesu Hkristu hpe shawng nnan hkrung rawt ai ngu hpe shawng nnan chye ai ni re, shawng nnan na ai ni mung rai nga, shawng nnan kam ai ni mung re da, numsha yan. Kam ngut ai hpang hpa galaw ai i? Nye Chyum laika gaw tsun sai. Hkrung rawt ai ngu ai kabu gara shiga hpe matut tsun shalai na matu da, sape ni nga ai de gat sa wa ai. Myit chyu na lam nga, sara ni galung na ga ai me, hpa laklai a ta? Numsha yan gaw lata na na lam nga, hpa lata la na lam nga i? Numsha yan lup de sa ai, Madu Yesu Hkristu hkrung rawt ai, ngu ai hpe kabu gara shiga hpe na la ai ni rai ga ai. Nambat langai, lata na na lam lahkawng nga. Nambat lahkawng gaw, 5 ya, 6 ya, laban jahpawt ya, dai ni dai ten du hkra, tsun kajai taw nga. Yesu gaw kaja si n re gaw, si masu su ai she re. Shi a malai wudang ntsa hta marai langai ngai hpe jen sat kau ai she re. Sape ni sakse madun na matu lup kata na moi mang hpe lagu mat wa ai she re gaw i? Kaja si ai rai mung, lup hpe, mang hpe kaga kaw lup ta ai rai nga ai, ngu ai shiga jahten mung lu ai ni rai ga ai. Numsha yan kamsham ai ni rai ga ai. Wa ai shaloi, kabu gara ai shiga hte shiga jahten gara hpe tsun ai rai. Kabu gara ai shiga hpe tsun ai. Kabu gara ai shiga hpe tsun ai. Dai ni tsawra ai nawku hpung masha ni, anhte kamsham ai ni rai ga ai. Kamsham ai ni ngu na anhte hkam la da ai ni rai ga ai. Anhte a n-gup kaw na, gara zawn e shiga hpe anhte tsun shabra taw ai ni rai kun? Dai ni anhte poi daw rai ga ai. Hku bwa kaw na hkawt, anhte nawku hpung masha ni tinang hkum ting atsawm dinglik yu na ahkyak. Numsha yan kamsham ai ni re da, shiga jahten hpe n tsun, kaja ai shiga hpe matut na ginlen ai. Dai ni anhte asak hkrung lam hta, kabu gara shiga ngu hpe n tsun shi yang, kaja ai shiga hpe anhte n-gup kaw na shawng chye tsun ahkyak ai. Hpa majaw rai, Kaja ai shiga hpe n chye tsun ai, n-gup kaw na, kabu gara ai shiga hpe mung tsun u. Dai kabu gara ai shiga asak n rawng ai. Kadai mung manu n shadan ai. Dai ni, anhte Hkristan ni hte pawng na Hkristan n tai wa ai ngu gaw, anhte a manaw manang ni kabu gara shiga n na ga na n rai nga. Kabu gara shiga hpe tsun ai, anhte a n-gup kaw na kaja ai shiga hpe n na ga na re. Tsawra ai nawku hpung masha ni, atsawm myit chyu ga, myit chyu ga. Dai ni anhte kamsham ai ni rai ga ai. Dai ni Madu Yesu Hkristu hkrung rawt ai ngu hpe anhte kam ai. Anhte a mara mahkra hpe Madu wa kau ya sai ngu hpe anhte hkap la ai ni rai ga ai. Madu shangun ai langai sha nga ai. Numsha yan e, wa na kabu gara ai shiga hpe tsun u. Numsha yan e, nanhte na ai shiga gaw amyu myu rai na re. Nanhte a lit gaw langai sha nga ai. Kabu gara ai shiga kaja hpe tsun u yaw. Dai ni, ginchyum hku na, anhte Michigan, Jinghpaw Wunpawng nawku hpung masha ni, anhte hpe Madu gaw mungkan ga nhtoi re, anhte a majaw masha ni a prat htoi wa lu ai chyeju hpe anhte lu jaw nga sai kun? Madu gaw anhte hpe mungkan ga a jum ni rai ga ai da. Anhte a majaw masha a prat hpe grau tsawm wa hkra galaw lu ai jum ni tai nga ga ai kun? Madu Yesu tsun ai sape ni hte, dai ni kamsham ai ni mahkra hpe, kabu gara shiga hpe mungkan htum hkra hkaw tsun mu. Anhte nawku hpung masha ni kabu gara ai shiga hpe tsun shabra lu ai ni matut tai sa wa ga, ngu dai ram mi hte yawng hpe n-gun jaw mayu ku re, ngu grai chyeju kaba sai. Ya dai ni gaw anhte rawt jai poi daw